Lungdam hang ei, ei siapa. Na sia luam kisak vo le guai. Na sia luam a taw. Ina, ei siapa pen maimai lo. Ko Malaysia ah om lai pen Pasian in thupha hong piaksak in ah, diakdiak in ah, ei Zomi lakah, maw taw, Pasian nasepna ah, lawi banga a thang vungvung ei siapa hin. Ko bang, ko nupa hong letthat siapa hi lian ei. Tua cianga, ya, nauteng thum a gai lian ei ve. In, ka mangngilh loh pen bang hiam cih leh, letthat khit cianga pen mang pah, bang cih leh, mun danga hun va zang leuleu. A tai ziahziah ei ve. A taina a manlakna gen nuam leng, ui meikang a bang. A ui bel ci nuam lo mah yang, manlak mah, kizen mahmah in ah, pawlpi khat khit khat va tai kawikawi in ah, mopawi ta leh, maw taw hun zang ni ta leh, ei siapa pen Malaysia a tai ziahziah, a khu vengveng khat hi cih pen gen nuam hang ei maw taw. Tua hi in ah, hih bangin ah sia khat i neih khak hi in ah angtang mahmah hi hang, amen. In, kei bang ka mangngilh theih lo hi in ah, khatvei bekbek kimu a yang mangngilh thei nawn lo. A sermon bang bel tu dong mangngilh kei lang ei sia. Na sermon ka mopawi a sermon thei lai kai ve. Nang a na sia lua hi ven. Ina lungdam hang ei siapa, khut beng nak piaksak vo guai. Amen. Topa sungah nuam zungzung, khat, nih, thum. Topa sungah nuam zungzung, khat vei lai. Topa sungah nuam zungzung, khat vei lai. Topa sungah nuam zungzung ei. Amen. Amen. Guai tu, ka zak khat om ve aw, tua pen bang hiam cih leh, Dallas a Zomite pen, Dallas a Agape pawlpite pen Pasian thu a lawm mahmah ci hi ei maw. Amen. Nui siusiau ci mawk ai ve. Maitai mahmah ci mawk ai ve. Pasian thu pen tui banga an banga dangtak hi ci a zak ai ve. Halleluiah. Pasian thu kigen ciang zong pen phone khoikhoi lo ci lai ei. A le tua zaza hi veng, ken na sia lua hi ve uh teh. Amen. Topan thupha hong pia ta hen aw. Jesu in ah ka gumpa le ka honpa cih gen nuam hang ei. Amen. Ahih kei leh Jesu in ah ka honpa le ka Topa cih gen nuam hang in ah. Ei Lai Siangtho i sim ding, Lai Siangtho ken hong sim pah zaza ning in la, tua khit ciangin ah paisuk pah zaza ding hi ing ei. Lungdamna Luka a lian 2 a neu 11 sungah. Lungdamna Luka a lian 2 a neu 11 sungah. Keimah man hong sim pah ning ei leh. Tuni-in David khuapi sungah note a hong honkhia ding Khrist Topa a suak hi. Tuni-in David khuapi sungah note a hong honkhia dingin ah Khrist Topa hong suak hi. A masa penpen in ah Topa tungah lungdam ko ing. A nihna ah tuni-in ah pulpit ka luah theih nang a mate, lampi hong hongsak ahi ei siapa Sia Huam ahi zongin ah, Pa Thang, Pa Kim Thang tungah zong ka lungdam mahmah, lungdam kohna hong pulak ing in ah, tuni-in ei siapa ka et cianga pen, kei pen senior pastor ka sep pen kum 13 bang pha ih cianga, ko cinsa mahmah ka hi ve. A cina, thabei mahmah, a yang biakinn hong sik veve. Huai siate i hamsatna siate mah bekin thei ei maw. In va hiat lo ding. Aw bang ling keuhkeuh. Tua laitak a, ama i a si va tehsak ahih kei leh ama i a hihzawhna va tehsak lian leng pen kiam mahmah ding ei ve. A aw ling keuhkeuhte cih pen a yang pulpit tung mah Topa adingin ah kipia khin ngiat. Halleluiah. Hih pen zong thupi i sakna, bangmah hong gen nai kei zong ei siate i zahtakna khat hi ei. Amen. Tua ciang kei bang zahtakna pia ngiat hang ing ah. In, okay, gen to pah ni in la, khatna ah bang hiam cih leh ka honpa. Late nambat 118 a neu 14. Topa in a vanglian a thahat hi, a thahat in kei hong bawl a, amah pen kei a hong honpa ahi hi. Luka a lian 1 a neu 69. A nasempa David suante sung panin eite adingin ah vanglian honpa hong pia hi. Isaiah a lian 45 a neu 15. A taktakin Israelte Pasian honpa pen amah mah a bucip Pasian ahi hi, ci hi. Tuni-in ah khatna ah honpa cih thu gen nuam hang. Late 103 a neu 3 ah, amah in ka mawhna khempeuh hong maisak a, ka natna khempeuh zong hong damsak hi. Amen. Sanggam naute, tuni-in ah maw, i damna pen maw, Eima i exercise hih zawh man hi lo hi. Topa hang hi. Nunga online na et ua le mukha peuhmah nu cinah Sia Mung Tawng in kei tuni ciang dong exercise gym khong va pai ngei se lo inah gym a pai satsat pa tha bang dim thenchan in tua pa hong si mawk ci. Kei lo tu dong gym kimawh lo ka gil bang tui kihkiah lelin kei nak lehleh lai ci. A gen nopna pen gym kimawlte pen hoih lo hi ci nai lo inah Topa hang hi ci nopna hi. Halleluiah. Tuninah hih banga e dam theihna Topa hehpihna hi mai zagam naute. Amen. Zato a pai khempeuh maw a ciah mata damsa ciah kawm ham lo hi. Topa i damna a ngahte bek a ciah hi en koikoi. Khat veivei ciang maw e dam luat ciang zong zato hong pai zel dina maw Topa tung lungdam kiko zo pan hi. Kei bang aw nunga ko Malay, sorry, Malay cici la US kong tung lian ua le a neu pen nu hi, Moi Moi pen ni 14 sung zato lum kai, a lum cip kai ve ua. Zato khat vei tung, seikhan nih vei tung kai ve ua. Ni 14 sung an ne lo, tui dawn lo. A cina cip Malay pana kong tung lian kal nih sung a cina cip hi na. Tua ka pai a le ei mi hon khat zong Sia Kham No tawh pai khawm kawm inah Sia Kham No tawh a mi nat ve ka va pai ua le ka lungsim sukha peuhmah e. Aw US gam zong pen natna om ahi ve maw? US pen zong hamsatna om ahi ve maw? Sia Do Suan Mung inah a pawlpi miten gam thumna pana a ciah kik cianga a thut vanleng kona a thut a dot a le sia sia USA gam bangzah nopci hiam, bangzah talamdang hiam ci dong ziahziah ei ve. Bang hiam ci le tua hun lai pen Zomite kitam pai nai lo ei cianga. Tua le sia pan bang ciam ci le US gam pen nopci mahmah hi. A iang lamdang ka sak mahmah thu thum om hi ci. Khatna pen bang hiam cih leh US gam ah zong maw thung om hi ci. US ah zong thung om. US ah zong pen bang hiam cih leh zato om ci. US ah pen bang om hiam cih leh han om hi ci. Ka gen nopna bang hiam cih leh tuni-in ah koikoi ah ei om zong, amen, damna hong pia pen Topa hang bek hi. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Topa minthanna ngah ta hen. Ka nuntakna sungah a lamdangpi khat pen bang hiam cih leh Pasian nasem ni a ka kipat ciangun ah 2014, 15 upna tawh kalsuan in ah ka kalsuan uh cianga lamet lohpi a pen bang hiam cih leh thagui natna a lian mahmah khat nei mawk ka hi ve. Ahi, ka taklam hi in ah ka phei pana ka tantan khong thagui nat cih tagana. Tua a nat dan bel tua ka gensak bang na zaw lai. A na hi mai. Zingsang tho Isaac nu kiang, lawm, nau aw, tho zo kei ngei, hong mek ko hi mai. Zingsang tho a le mek. Zingsang sim mek. Ka lungkia lua. Pasian nasep ding zong ka lungsim ah bei ta. Thu zong ngen zo nawn lo. Lai Siangtho zong sim zo nawn lo. Hih natna peuhmah baih lopi. Hih bang tawh ken bang cih leng Pasian na sem zo ding ci. Ahi hangin ah Topa i phatna sungah, Topa i biakpiakna sungah tua a napi mah a, halleluiah. Zuanzuan kum khat bang hi kei ta. Ka tanaute khat kiang thagui natna a kician mahmah a nei kha lo mah i cianga phone ho. Hello. Thagui natna i neih cianga bang cih leng dam diam ka cia leh, tua zatui tang khat ne lecin nai khat khong nuam inteh. Tua khit ciangin ah na kik lel hi. Thagui natna pen a dam kik kuamah om lo hi hong ci. Tha ngah sam ing ei. Kithapiak dan a tuamtuam maw? Tua ciah kei zong pen, oh hi maw, ka lungkia lua ta. Thagui natna pen dam thei lo mah maw Topa? A piang thei lo takpi mah maw ci. Pawlpi sungah Champion Youth Conference bawl, Sia Thang Tawng le Sia Zelpi sam. Sia Zelpi in ah, Sia Thang Tawng in ah worship hong makaih. Sia Zelpi in ah thu hong gen ta. Tuni-in ah na natnate hong lawng inla, ahi zongin ah na lunggulh penpente khat ngen in, Topa in hong pia nuam hi ci. Kei pen thagui a na mahmah khat pen Pasian mai-ah lamlam in ah, diangdiang in ah, tawntawn in ah, Ka natna pen mangngilh zah donga Topa ken bang ngen ding ka hiam ci. A hiang pen a lamdangpi pen bang hiam cih leh ka ciah cianga kipan a zing ciang tho, tho setset. Amen. Ka natna mangngilh. Ka zi nangawn mangngilh ta. Ahih kei leh a taktak zingsang thawh sim pen lawm hong mek vei den kei. Tua ni-a kipan Topan damna hong pia hi. Halleluiah. Topa i phatna sungah, Topa i mataw makaihna sungah, Kha Siangtho i gamtatna sungah kidiah peuh leng maw, e natna pen mangngilh zah dongah kidiah leng maw, tua e mangngilh zah dongah Topa na e natnate zong hong vengsak hi. Khut beng na Topa min phat ziahziah ni guai. Topan sem thei hi. Thum vei, khat, nih, thum. Topan sem thei hi. Topan sem thei hi. Topan sem thei hi. Amen. Tuni-in ah sanggam naute, e pumpi bek hi kei, e lungsim zong pawlkhat a nam ding hi hang. Topan sem thei hi. Na hamsatnate, na lunggimnate, na lungkhamnate pen natna nam khat hi a, tua natna khempeuh zong Topa kiang ap in. A mangngilh zah dongah ap in. Topa sungah kidiah in. Lam in cih sap kul kei, hong lam in. Diang in cih om kei, hong diang in. Tua sungah damna om hi. Sia Thang Tong la hoih ka sak mahmah pen bang hiam cih leh, Kawl la khat hi in ah, Phaya i miammau dawt hem a, Pasian i amah i maipha ngahna sungah mataw, natna la veng ei ci. Hamsatnate la hong veng ei ci. Nget kul lo ah a veng hi mawk ahi ve. Amen. Amah tawh omkhawm peuh leng maw, i hamsatna nangawn zong kimangngilh zah donga, a hiang Topan ei a hamsatna pen na mangngilh lo. Zani-a i gen mah banga Topa Jesu in ah a nungzuite le mihonte tawh a paipai cianga pen amau teng pen bang ci, ni khat zui, ni nih zui, na sem lo, lo kuan lo, ni thum hi kei ta. A gilkial mahmah ding. A hiang amau a gilkial lam thei lo. A hiang Jesu in en kik, ka mite kei tawh omkhop pen ni thum hi ta hi. A gilkial ding hi ci Topan thei. Amen. A gilkial ding hi ci. Mipite in, Topa nang kong zuih pana maw ka gilkial lua, ka dangtak lua, hamsa lua ngei, tawl lua ngei ci-a thum lo, tau lo. A hiang Topan thei hi ci hi. Topan hihte tawh ka om pen ni thum pha ta hi. A gilkial ding hi. Hehpih huai ka sa hi ci hi. Halleluiah. Tua hi ciah tuni-in ah hamsa pipi mah in ah, lunggim pi mahmah in ah, natna nei pipi mah in ah, tuni hun nei lo pipi mah in ah Topa maipha i zotna in tuni-in ah Topa in ah nang tungah a lamdang takin ah ama khut mah kimu ngiat ding hi. Topa i lenggah huan sungah, Topa i kepna huan sungah a om mite Topa in tavuan la hi. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Nihna ah bang ci hiam cih leh Topa pen koi pana hong hunkhia hiam cih leh, Galati a lian 3 a neu 13. Singtunga kikhai mi peuhmah Pasian samsiat mi ahi hi. Na ci ahih manin eite adingin ah Khrist samsiatna a thuak manin, a thuak manin thukham zuihlahna hangin ah samsiatna pan eite hong suaktasak ahi hi. Halleluiah. Samsiatna pana a suaktate hi hang. Jesu in ah samsiatna pana hong hunkhia hi. Jesu in ah ei khanggui, ei itna uh sungah samsiatna pana hong hunkhia Pasian hi. Amen. Sia Do Khup in ah bang ci hiam cih leh, ko ka innkuan bangkua pen ci, Jesu Khrist gumpa honpa ka sang khit hangin ah a diakdiak a pen kum tawma hong nusia tam lua mahmah cianga, aw, hih pen bangbang leh Topa mai-ah thum ding kisam ei. Jesu i singlamteh tawh deihtaka khaktan ding kisam ei ci-a ka khaktan a kipan pen ko pen samsiatna pana suakta pan hong ci mawk ahi ve. Tuni-in ah i nuntakna sungah maw sanggam naute, samsiatna cih khong pen na om giugiau hi e. Khat veivei ciang ei pawl pen kam cidam thei na maw, theih loh kal-ah ei tate hong kisamsia thei hi e. Nang mahmah hai diak teh, mi tawh kibang kei. Tua pen nang pau ziau ahi ve. A hiang theih loh kal-ah tua pen a kisamsia ciat ta hi ve. Nu le pa pana vang om lua i kammal pen. Dema, e pa na ci ve maw taw. Paunak sungah e kam hi a gah kinei hi ve. Ko a pa mahmah a bangci diak ahi ta le. Hai diak. Gina kei diak. Tua pen a kisamsia sia hi ta. Pawlkhatte bang khauh lai. Sissoko ci lai. Kisam siatsiat maw. Malaysia pana paiten thei mahmah ding. Palikte hong man leh sum hong ngen, 1000 hong ngen, pia zo lo. Hong man suak ning a cih ciang kiheh ut lo pipi a i sum pia. Zato pai nang na zang aw leh. A kisam siat ta hi ve palikte khawng. Tua ciang palikte khawng pen maw, na le cin Malaysia palikte tangthu na sim leu cin maw, a cidam om lo, ngina lo, a tate zong mi bang lo. Innkuan zong kipiahtana den. Palikte family pen hamsia mahmah uh hi. Bang cileh mi kiang pana sum pen a ngah dan khat uh samsiatna tawh ngah i cianga thupha hi lo. Theih loh kala kisam siatsiat kha de. Tua pana zong Topan hong hunkhia ci mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni nuntakna sungah tuate khempeuh pen bang kisam hiam cihleh Jesu Khrist mai-ah dem ciang kun ding hi a ngei kuai. Kua e pau khial kha hiam maw? E tate na cidam hen, na daupai hen a ci kha hiam maw? US kumpipa khat mataw, Abraham Lincoln in ah ama tangthu tawm khat ka simna sungah tha ka ngah mahmah pen bang hiam cihleh, ama unau pen pasal tam lo mahmah. A nu pen a ya le pen thunget hat mahmah. Mawinu nu tawh kibang tam lo thei lo. Thunget hat lo mah. Amah hi cianga a ya amah unau teng pen tangval tiltel kimuang mahmah vengah lumaih. Mi kilo. Mi kilai ei cileh Abraham Lincoln te unau pa den kei. Zukham kitawng amah unau pa den kei. Vengten ken keng ta. Ei bang hileh nu Cing aw, na tate in lawmta, na tate piang mahmah kei. Venga nawngkaisak hi. Zukham mi tawh kitawng, mi tawh kivel. E venga dena amaute pen zumhuai mahmah. E veng hong zumsak hi. Ci za a miten ko ziahziah. Hih Abraham Lincoln te unau mahmah ci samsiat ziahziah a yang. A nunah ama kam pana bang ciam cih leh, hi lo hi ka vengte aw, ka taten a theih loh man hi. A theih nai loh man hi. Ni khat ni ciang thei leh zung dawn nawn lo dinga hong kitawng lo ding hi. Ka tate pen mipilpi, milianpi hong suak veve ding hi cinah aman a nun upna tawh thupha paipai in thu ngelhsaksak ci mawk ahi ve. Halleluiah. Kim le pam pana samsiatnate kici ziahziah a, negative view te tawh kigen ziahziah ta leh aman hi kei, ka tate pen pil hi, milian suak ding hi, mapai ding hi cin thupha pai den kei. Thu ngelhsaksak, thu ngelhsaksak mawk ahi ve. Halleluiah. Tua cianga pen pilna tawh hi lo ahi ve. Abraham Lincoln pen a tamara sep pen pilna tawh ka hi lo amah. Galkap lam pana kah to ziau. Topan sem thei hi. Amen. Topa hoih luate thum vei khat ni thum. Topa hoih luate. Topa hoih luate khat vei lai. Topa hoih. Khut bengin Topa min phat ziazia. Amen. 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 Halleluiah. Demai upnate pulakte. Tamara ka suak zo cina no hihte ciang lak sawm lo maw le. A thu bek mah maw le. A thu tawh paite a thu bang tawh pai suak ding. Upna tawh paite upna tawh pai toto na lei ve. Upna ten baw bang. No i ten baw. A hawl nam lopi upna tawh paipai lel lo maw. Amen. Tua ciangah tuninah samsiatna pana Topan eite hunkhia hi. Um ding hiang, pulak ding hiang. Tua cianginah kei zong ka piangthak ma inah kha 6 kha pen ka suak kha hinah, birthday khong tung ciang le sung nang puak na pa le. June kha hinah. June kha ka tung ciangah pen kei i birthday a tung ding pen lau mahmah ka hi ve. A yang bang hang lau kiam cih leh a hanginah kha 6 kha a tung nak a le ka cina zato lum. Kum khat ah khat veih ta zato lum. Tua pen kha 6 kha den kei. Tua ciangah pen hih samsiatna tawh kisai pen ka siate khat inah hong gen a kipan pen kei zong hih kha 6 kha pen ka nuam mahmah kha ding hi lo hiam? Bang hang zato lum den kei hiam? Jesu min tawh hih zato lumna samsiatna khempeuh ka khaktan hi cih thu ngena 2007, 2007, 2008 kim hin cinah tua ka nget a kipan pen kha 6 kha pen nuamtaka birthday bawl thei ta ing. Halleluiah. Khut bengin Topa min phat ziazia ni ei guai. Amen. Amen. Tuninah samsiatna cih pen a thupi lo tawh kibang napi-in thupi mahmah hi. Tuate pen khaktan ding hi hang. Khaktan ding hi hang. Pawlkhatte, bawngah kum tom nono a mate, khansih ci khong om, ko, gangte, nite, a bawnga si cih bang om, pa lam si baih cih khong om. Tuate pen deihtaka sam, tuate pen deihtaka Jesu min tawh khaktan ding hi hang. Amen. In, nihna, kong teel tampi a neih cianga hong pai zaza ning inla. Thumna ah, mawhna pan, Johan a lian 3 a neu 18. Amah a um mite in mawhsak theihna thuak lo ding uh hi. Amah um lote pen Pasian Tapa neihsun um lo ahih manun mawhsak thukhenna a thuak khinta uh ahi hi, ci mawk hi. Sanggam naute, tuni in ah maw, vangam e tung loh theih nanga pen bang hiam cih leh up lohna hi. Khatvei lai sung sangkahna ah sang naupang khat in a siate kiang thu dong ci. Sia aw, hell ka tungna pen kei hang hi kei ci. Bang hang, kua hang? Adam hang ahi ve. Adam pelpal mahmah. Thu na mang kei, thu na mang lo sese. Ama hanga kei hell a tung ning hing. Adam ginat lohna. Kawlpau kam leng mataya bu. Kei dina taya lo hi ci. Tuni in ah Adam hangin ah eite hell tung ding kim lai. Jesu Khrist i hong hehpihna e san nak a leh tua upna bekbek tawh zong pen hell lampi pana a pial theite hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Ni khat lai in ah, ni khat lai in ah sammet a siam mahmah, minthang mahmah om hi ci. Tua pa kiang kua pai hiam cih leh Pasian nasem minthang mahmah khat om. Sammet kawmkawm in ah a sammet sia, sai a pai kawma tua Pasian nasem pan ah a sammet pa kiang, mataw, a saisin pa kiang, a sainei pa kiang thu, Pasian thu gengen a gengen a leh sammet sainei pan bang ci hiam cih leh, nang pen, aw, nang Pasian nasem maw? Ken tua na Pasian uh um keng ci. Leitungah Pasian om keng teh ci. Tua Pasian nasem pan bang hang maw sammet pa ci a leh, ngaihsun dih ve. Leitungah Pasian no, God is love, Pasian pen itna Pasian ci-in ah, bang hangin a leitungah gal piang hiam? Bang hang hamsatna piang hiam? Bang hang natna piang hiam? Bang hang leitungah buaina piang hiam? Pasian pen itna Pasian hi a leh leitung pen hih banga hamsatna om het lo ding hi. Pasian om lo hi ci-in ah dawng hi ci. Ei hi leh koi ci dawng kik ding? Tua mun lian pana Pasian nasempa zong a sam a met khit ciangin ah, taikha in ah, lampi khat ah khutdawh ngen khat pen a sam a hoih bek khat maw, a sau khat om ahih ciangin khutdawh ngenpa kiang, Bawipa, hong pai o, na sam metsak ning ei ci. Sam in ah, sam met saipa kiang pai leuleu. Sam metna ah a tung ciangin sam met sai a lawmpa kiang, Hello, saineipa, nang sam met thei mai lo nia, met thei mah. En ve, lamdang sa lua ing. Hia lampi ka pai a leh hia sam sau zeza khat om, a met huai mahmah khat om hi ve aw, a ci a leh, aw, amah sam bel met huai peuhmah. A hiang amah pen kei kiang hong pai loh ciang a sam sau hi ci hi. Kei kiang hong pai leh a sam tom ding hi. Ken metsak ka hi ing ci hi. Tua mah bangin ci Pasian nasem pan ah, Pasian zong om mah hi a, ama kiang a zuan mite, halleluiah, tua mawhsakna thukhenna pana a suakta dingah Topan lampi hong khin hi. Halleluiah. Tuni a Jesu Khrist gumpa pan sang a leh na mawhna khempeuh Adam pan cih thadah, tu laitakah na khelhna nangawnte khang zong Topan singlamteh tawh la khin hi ci upna tawh na kalsuan a leh tua mawhsakna thukhen pana a suakta khinta Honpa Jesu nei ta hi hang. Halleluiah. Khut bengin Topa min phat ziazia ni. Amen. Amen. Topa hang hi. Amen. Tua Jesu Khrist lungdam bawl ni bekah suaksak kei ninla, i lungtangah tuni-in ah a suak nai lo mite in ah a suak ngiat dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Nihna ah Jesu pen ka honpa khit ciangin ah ka Topa ci hi. 2006 pana 2010 dong AG sangpi ah Yangon ka kah a, bauhthuasa ka kah cianga pen siate in thukhun nih bekbek nei ahi ve. Tua pen bang hiam cihleh khatna, obedience. Obedience maw, thu mang ding. Thu mang ding ci cianga pen mang ngiat ding, bang gen bang gen, yes ci ding hi lel. Nihna ah bang ci hiam cihleh commitment. Ki-ap ngiat ding. Piang worship makai o. Okay. Piang guitar tom o. Okay. Hun zang o. Okay. Commit ngiat ding, ki-ap ngiat ding ci. Thukhun hih bek om ci, hih sangah kum 4 sung nam na zuih ding. Thu mang ding. Aw ci ding bek lo. Commitment ngiat ding, ki-ap ngiat ding. Zui ciang hi lo, a tum ciang hi lo, a sa ciang lo. Tum taktak ding, sa taktak ding, bia taktak ding, commit, ki-ap ngiat ding hi a ci. Hih gel ning vaikhak lian. Bang, amau sangsia hi ven. Kum 4 sung zui hi mai. Khatvei bang ko kum khatnate kitom. Lai sang sang ka kitom kai ve ua. Nuak sandah piah. Bang hiam cihleh ka senior te amau pen, senior final year te hi na. Amau pen every Friday, ni nga ni ta ah bang hi hiam cihleh Christian service ci-in ah na hong sawl e. Hong na sawl pen zong khangno pau mahmah leng sai vet lo. Sing, mawtaw, sing ekhul ding, mei-ah ekhul ding, naupangten thei kei cin. Sing ekhul dingte pen a eksa khempeuh pen hih lamah tukal hong puaksak. A maikal ciangah hih lamah hong nawnsak leuleu. Maikal Friday tung leuleu. Hih lamah pen, hih lamah hong nawnsak leuleu. A maikal Friday ciang, hih ciangah pen hih hong nawnsak leuleu. Kha khat khawng phak ciang ka vek uh heh ta. Maikal ciang hih pen hong puak ding, hih pen lot ngah ta. A hiang na sia ciang vai khat pen obedience and commitment. A bang ciang hi lo, koih sitset ding hi lai, gual sitset ding hi lai. Heh ta. Ko mi 17 khawng phanah, first year te kithutuak taka mang no ding. Kha khat pha pan kituak, kinuak ta. Tua le ka vek uh a, Dean of Student, siangsia pan hong sam in ah, office ah hong sam in. Ka vek uh a tu ngeingai. No, na makaite thu mang lo ci khat za ve ngawi na ci. Mang mah ung e ci. Amau en ve, maikal ciang hiang puak ding a, hih teng, hih maikal ciang hiang puak lel ciang a ko, a maikal dia ngak ziau hiang ci. A maikal ciang puak lel ciang maw lot ngah tak hi ciang uh a. Hi lo hi ci. Bangbang ahi zongin ah, Pasian nasem dia ki-ap khat na hih ciang a pen, bangzah ciang a ki-ap zo, bangzah ciang a kingiamkhiat zo cih pen ko hong test hi ung ci. Lai, kung lai, mawtaw, bek tong hong test hi lo. Ko a pen tak practical leadership hi na, ko a pen latuih san mahmah maw, tabau huah ciah mahmah. In, no pen kha khat bek khan uh teh, hong ci maw kai ve. Kha khat bek khan uh teh. Ai ta zongin ah, i theih ding a pen, hih pen ze-etna hi cih na theih ni niu ciangin ah, na nuntakna sungah dawimangpa khut sung pan na suakta zo pan ding hi. Hong kitest hi ci mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh ci, ka siamah nu, siamah Taiwan hi na, Khalkhate hi na, aman khat in, aman bang gen hiam cih leh, ko pen sangkah leng zong pen numei nih pasal nih ta a leh ciah a zi pai kha sang bupa di. Pasalte pai leh bang lei, bemeh lei. Numeite heh cih taka heh. Bemeh bebek, bemeh bebek ci. Pasalten lah bemeh ne leng tampipi ngai cinga, tampipi lei pah maw. Numeiten bel sa bak nih khawng tawh lem e. Ei pasal bel bak nih pen Topa i cih kala na bei thei e, mang thei e. Rapture na pai thei e. Ko pasal pawl i cia kisuang vet lo. Tua idol mungpite pawl maw, ko phoih khat hi na. Topa Pasian tuni nong piaksa an e cia le e meh na mang e. E rapture ci. E lawmte ham. Meh mang i ziau. Tua cianga pen bemeh, bemeh le pen amah a tui cia kibuak suk cia kigu thei lo e. E cianga bemeh ta lei. Zum khanah siamah Taiwan in bemeh duh lo teng ding a sia le numei teng nuam lua. He, ci ding ngaingai. Voksa kideisak ding sa cianga. No teng, no teng ma duh, a duh lo. Okay, duh lo. Okay. No teng hih sangah bang hiang pai na hi ua ci. Bemeh duh lo teng. Ko a duh teng en ngam lo. Bang ci leh ko nisim a lei ka hih ciang uh a bawlung sui dang na tha bei lai ciang maw. Tua ciang a bia meh ta leh tha om ahih ciang a. Zum lo na hi uam numeite aw ci lian siamah nun. Kei zong numei hing. No numei teng zum lo na hi uam? Pasian na nasep uh ciangin ah na pawlpi sungah mizawng penpen om ding, mihau penpen om ding. Tua hun cianga e pawlpi mite na itna tawh hong piak sunsun a lim om ding, a al om ding, a lim lo na duh vet lo zong om ding hi. Tua hun ciang ken duh keng ci lecin Pasian khuavak kitang lo ding hi. Makai dinga kilawm nai lo hi uh teh. Kisik un ci thumsak. Nupi nungak teng kap diahziah le. Ko bel thupha piaksa. Ko bia meh duh tengin. Ka cih nopna pen Pasian nasepna cih khong pen kingiamkhiatna, ki-apna, kingiamkhiat bek hi lo. Lawp mahmahna tawh ki-ap ding hi lai ve. Ut lo pipi a, thei pipi a, tel lo pipi a, zui ding ci mawk ahi ve. Tua pen e Topa ci hi. Jesu pen bang ci, ka honpa ciang hi lo, e Topa ding zong Topa in hong hopih ngiat ta hen. Ahi hangin a maw, e Jesu pen lamdang ka sak pen Topa hi cianga pen khatna ah, Rom laikhak lian 10 a neu 9 sungah Jesu pen Topa hi ci-in mite kiangah genin, Pasian in sihna panin amah hingkiksak zo hi ci-in na lungsim sung uhah na up taktak uh leh hotkhiatna na ngah ding uh hi ci pan e. Hong hon ciang bek hi lo, Jesu pen Topa cianga koih ding, tua leh suakta pan ding ci ei guai. Mawhna bawl khong laisin ngahna hi lo ei. Topan hong hopih ta hen aw. Pawlkhatten laisin neihna in ah hong hon peuh le man ta lel lo maw cin ut banga tu pen zong ngaihsut huai khat maw. Ahi hang Late nambat 23 a neu 1 sungah bang ci? Topa pen tuucing bangin hong cing hi a, kisapna teng kicing ta hi. Tuucing bangin hong cing e Topa hi. Halleluiah. Tuucingpa pen ei a leh gancing veve. Tuna tamzaw bawngcing ni, kelcing ni, ei a tuucing pen Zo, ei Zogam a tam het lo. Ei a tuute tangthu pen en leng in ah tuucingpa pen a nungah om loin a mai mah pai hi. Halleluiah. Nga pio ta lo lo, nga lo ta lo le lo hi mawk ahi ve. Ka gen bangin ah sem inla, kei ka sep bangin sem hi. Pawlkhat makaite bang ci? Ka gen bangin sem inla, ka gamtat bangin gamta ken aw, ci thei hi ve. Hi lo, Jesu a pen tuucing bang pai cianga tuucingpa pen bang ci? Lonona a pai leh a nungate zong lonona pai kul. Tui dang a pai leh bang ci? Tui gei a pai kul. Tua ciang ama hih dandan a tuuten a zuih kul. Tua ciang pen tuu banga ei hong ci ngei cianga amah pen muanhuai mahmah hi Topa hi a. Lauhuai tawh kibang napi in a hiang muanhuai mahmah hi. Halleluiah. Ka sangkah lai tan 7 ka phak lai. Pi 5 le letmat khat phakin ka hi ve vial a. Ka tan 7 lai. Kum 14 khawng. Kum 13 hi pan, sorry. Pi 5 le letmat khat pha. Tu dong khang nawn lo. Tu zaw kum, a beisa kum 20 lai thu ka gen maw. Kum 25 lai sa peuhmah ta. Tua hun lai pen kei pen sangah a gol pen a sang pen hi vial ka hih cianga. Bang hih kha kiam cih leh class monitor, makaipipa. Ahih cianga kei pen sia zi hi ziau. Sia te om kei leh kei sia. Siate minute 15 ta class kicheng pahpah ciang, tua ciang kei minute 15 ta sia hi. Tu ding, numeite khawng bang, tu ding. Tua cianga a thaneu pian khat pen pi, kei pi 5 le letmat khat hi na, lawmpa pen pi 4 hong pha kilkel hi na. Tua pa pen ken simmawh bawl pian ci diam, cimphawnga zang e. Cun ne ciaung dana maw. Ki, cimphawnga zang hi na. Nang ka khut pi cia pha pan. Tua sin aw, ci a nung khawng pana. Beng vavat, a tua khawng sui ziauziau. Nang bang ci, lawm lawm. A mai a tu, ci leng tu. Kei bel a nung pen a, sa kai ba gol pen kai cia khiukheu lo. Ka vision gen lai ning aw. Tua ka vision pen kum pi 6 val pha ding a, lumaih sem ding. Pasian ka thunget dawng lo, tu dong khang nawn lo. Pi 6 kham, pi 6 pha leng bel, lo teng zong ta kimu kei ni. Thung a tung mun ngen lo dik ia. En. Tua ka mun na, tua mun lian ah, tua ka simmawh mahmah pa pen khatvei hong sangkah hak e. Hih pa sangkah hak. Ken, minsin pen a am ciatciat kei cianga a gentehna Khaipi, Thangpi ken sai inla lawmpang pa hiak. Hih pa zekai dem ciang bel thaithak sawm veisak ning ei, mawni tapa thu hi dian. A gilo zong hi kei nge cim phawng mah. Cih dana hi na. Amah beng pai lo tua ni. Nai lang khong zekai na. Galkap puan sit a lianlian khat tong pai mawk. Oi, hih pa bang cian ka cia le. Tu be tu le ka ci leh. Tata ye. Phephe ci mawk. Oh my God. A pa na hi. Amah tawh galkap bu pang pai khong. Hih class ah ka tapa sim mawkmawk khat om hi, kua hiam ci mawk ka lai sai. A thei lo kei ngei. Zum khan khat vei tung siusiau ka hi ve. Ina, ciang ho ci zong, a ciang ho ci hi lai na, a tan pai siam mah lo bang kisuang lua. Kua nei ua, kua nei ua. Ci bu ai cianga maw a makaipa. A pa pen bu hi mawk ai cianga. Ka amat Kawlpi a ten thei ci amat ko nunga, thaupo a te hi na. Lawmpa galkap puan tong pai lenlan mawk ai cianga. En lam ngei mel lo maw galkap puan tawh maw. Pai. Pai. Ka tapa sim mah kua ci lian. Monitor pa ci. Class monitor pa. Class monitor pa. Mah sai thu lian. Tua kipana amah pen ka sim mawh nawn kei ding hi. Tua khit zaw bel ngek bel mahmah. Tui na duh na boy. Bang hang hiam cih leh a pa pen bu hi ven. Tuni-in ah, e Jesu zong pen bu hi mawk ahi ve, e Topa hi mawk ahi ve, halleluiah. Amah e muh bekbek zong zahtak huai hi mawk ahi ve. Tua zan ah a hiang amah pen zahtak huai napi-in ah kihtak huai lo hi e. Tuucing bangah hong cing hial hial ci mawk ahi ve, halleluiah. Kei bang Topa ka koih khit zawh pen ka piangthak khit ciangah lawp lua ka hih ciangah gospel pai. Zani ah a tawmcik kong gen. Irrawaddy gamah gospel va pai. Khatvei va pai. Kum nihna khit ciang ka va pai a leh ka ci ung na. Ka ci nak ciangah pen Topa tawh kilai ta. A bangci kal khat dikdek antang sitset. Tua khit ciangah gospel pai. Wakhe mah a ci Irrawaddy lamah. 20 Wakhe mah Myaungmya 20 bang bel. Ci ni i Tedim sang tel zong. Ka innte khuapi a maw. Pai mun lua ka hih ciangah. Tua munah ka paina lianah ka ciah kik khat om ahi ve. Ka cina lua ciah kik. Cina sa, a sisa a kong ciahsak uh sang na ciah mai uh Yangon ah ci. Irrawaddy pana kei Yangon ah kap ngeungeu sa khitui luangsa ciah ka hi ve. Topa, nangma na sem nuam mahmah hi lo kiam? Bang hangin ahi banga hamsatna hong pia niam? Nang pen ka gumpa le ka Topa, nangma a dingin a hoih pen a sem dinga, bang hangin ah hih banga cing na sak niam? Ci-in ah ka ciah kawmsa in ah Topa tawh kilai hing. Lamdang ka sak mahmah pen bang hiam cih leh, tua zan pen huihpi le tuihual teng hong king ziah, huih nung ziahziah, kei Yangon ah om in ah, Sule gei-ah hi in ah ka omna. Huih nung ziahziah, kekkia ziahziah, guahzu ziahziah in ah FM radio ka ngaih a leh, tua zan pen Kawlgam ah nagit hong kipat ni na hi kik hi. Fadawm lai. Ngetphiak hong ka ngah zong Topa hang hi ei, halleluiah. Ngetphiak ngah kei leng kei zong mah takah om piput dia sisa a. Topa in a hoih pen hong gelsak hi, amen. Topa pen, Topa e koih khit ciang aman pen tuu banga hong cing Topa hi. E hamsatna pen lampi pen nakte lua ciang hong pialpih mawk ahi ve, amen. Khut beng i Topa min phat ziahziah ni guai, halleluiah. Khat veivei ciang maw sanggam naute, ei lam pana a hamsa pawlkhat zong om kha thei ding. Ahi hang na tel lo hang maw, zuizui vo Topa mai. Topa minthanna a nak a le maw, zuizui zui leng maw, kitel semsem hi. Tel dia na hanciam semsem le, lungmai semsem ding Pasian zia pen. Ahi hang tel sawm zaw, sawm lo dia zuih sawm leng maw, zuizui leng kitel lele. Tuucingte nung, tuute na zuihzuih cianga, ihmut hun a ihmu ziau, gil nek, gil kial, gil vah ziau. Mang mahmah e. Topa pen muanhuai hi, amen. Nihna ah Topa pen bang tawh kibang hiam cih leh, lawm bangin hong kikholhpih Topa hi. Johan a lian 15, a neu 15. Nasemte in a tote nasep bangmah thei lo ahih manin note pen nasemte ka hong ci nawn kei ding hi. Ka Pa tung panin ka zak thu khempeuh note kiangah hong gen khin ka hih manin lawm ka hong ci zaw ding hi. Halleluiah. Topa in pen ei pen bangci, lawm hong ci mawk ahi ve. Khat veivei ciang en maw, Pasian pen gal khoih lua. Vantunga om kote Pa aw hi lo, tunah ka lawm Jesu ka gei-ah om hi. Emmanuel Pasian ka gei-ah om hi. Khat vei ciang gal khoih lua ciang en i ut bang sem thei e. Hong mu kei kha leh ci, gam na lua i cianga. Hi lo, na gei-ah om. E lawm pen na gei-ah om. Galpi nihna lai pen Japan ten a zawh laitak hi cinah. Ka theihkhiat kia le galpi khatna pen 1914 hi cinah. Tua khit zawh, kum 4 kum 5 cianga hi talai thusiamna tawh galpi nihna piang ci ni. In galpi nihna ah Japan ten e Kawlgam le Thai a thuzawh mahmah laitak hin. Tua munah that railway a cih, meileng lampi a kibawlna khat om hinah. Tua munah pen bangzah ta a lauhuai hiam cih leh, tua hun lai-a khangnote a kiciamnuihna ah, leitungah hell na mu nuam uh na ci, mu nuam mah, tua that railway ah va pai o ci mawk ahi ve. Lauhuai mahmah, gilvah ngei lo, tua mun pen hamsatna thuak ci, nasemte. Japan te i makaihna, Japan pangbet cih pen tua pan hong pai ahi ve. Japan pa yaih a cih minthang mahmah hi ve, e neu lai maw. E neu lai cih sang e kum tawm lai ciang kikhial kente. Hi sanga la neu nawn lo hi cia maw. Ok, tua hinah. Hell, leitungah hell na muh nop a leh tua Thai le Kawlgam kikala om that railway, mate tua lampi ah va pai un, na va sem un, tua pen leitungah din hell hi ci hi. A yang ni khat tua munah pen bang piang hiam cih leh, gilkial mahmah, khat le khat misi ziahziahna munah pen khat le khat ki-it mahmah hi ci. A neih sunsun kihuh diamdiam. Khat a sina le na lawm na sina maw, koi kei man zatui pen ning ei, ken zatui va lei ning ei, ka an neu. Ki-it lua hi ci mawk ahi ve. Lamdang si e ci hi. Hih khem amau bel khem ci ziau na. Hih khem lamdang si e. A ni khat lai na leitung hell a kici munah bang hang tuna leitung vangam malep a cihna mun hong piang hiam ci. Thu a kikankan, a kikankan a leh tangthu khat om hi ci. Leitunga hell pana leitunga vangam malep hong tung hi. A hang inah tua munah thungkia khat Scotland mite khat om inah, amah pen thu um mi hin. Tua hun lai-a na a sep laitaka pen a tenggana na om ci ni. A mala na theih nop aw le bang a mala bang hong kiging zeze ning inah. Tua munah nasem bekbek pen bangza tam hiam cih leh, 177,000 Kawlgam mi om ci zen ei, Kawlgam mi bekbek. Gamdang mi bel tu pen misi maw, a tu sawk a si pen 80,000 si. Gamdang mi pen 12,000 si. Tua val si ci nin la. Tua zah a, a lauhuai mahmah munah pen vangam bang inah khat le khat kihuh diamdiam. Ngetphia yoga ci khong pana zong kikuh zo nai lo mun hinah. Ki-it mahmah ih cianga tua tangthu kikana le pen bang hiam cih leh, khatvei an a nek lunch time liana, break time liana, tawlnga ngeingai inah nasem dingah kipan kik uh a leh kigual. Japan ten phit mut, phit, kigual, line up, kigual. A kigual cianga pen amau i nasep ding maw taw, amau i maw taw bang hita, pauhpiate, tupekte maw, tupekte khatta khatta piak a leh, gawbia zong ci ni a, a vanteng a piak uh a leh, den lama suna zingsanga a nasep lai-a pen a kim. Nitak cianga khat mang. Khat mang ve e ci. Kuan gu hi lian hi tengah. Bang hiam cih leh, pawlkhat ten pen tua a gawbia khong a tupekte uh pen gu siminah tua khuano kha zuak simin zu khong le hi ci, an khong le hi ci. Kua hiam hi a gu? A gu peuhmah hong pulak mengmeng, nong pulak ken na la vek uh a, thau tong kap ding, kap lum ding. Dingsak, ken gu ngi cial nang beng pai ziau, a mai-ah hong ding. Khe, a mata kah khat hong suan ci lian maw. Khat, nih, thum, kuamah pai lo. Khat a um maw, khat phak kap suk ziau. A nih pen a ciang, kinawh mengmeng vo, no teng si nuam maw, ahih kei leh no hanga mite na tampitak sihna thuak ding ut maw? Kinawh mengmeng, kal khat hong suan, khat, nih, thum a cih liana leh, Scotland pa, Mangkang pa, thu um mi pa, a piangthak pa hong pai lian. Ka laisai tua Japan pan, nang hanga hih tengin a hih banga hamsatna thuak Deihtaka thau tawh kap lum lian. Hong si lian. Hong sih cianga lawmten va gui ci ni. Tua le, okay. Nasep kipan kik ni. Na vante uh la vo a cia le. A lak uh a le, a taktaka pen a si ni ei cianga. A tu pek uh pen, nih a val dih napi na thum hong val. He? Khat val leuleu. Kuan gui na lo, kuan val sak hi leuleu. A kankan uh a le store room a makai pana khat a mangngilh na hi mawk ahi ve. Cihnopna pen bang hiam cih leh, delama Scotland pa pen a gu hi lo inah, ka vek uh a ka sih sang inah, ka lawm teng a sih sang inah, hih teng tanga kei hong si mai ning ei ci-inah, aman sihna hong thuak hi. A nuntakna bangzahta a hamsa mah ta se leh mihing pen kisi nuam lo hi. Zomite hamsa hamsa i ciang maw taw. Ei cina leh Panadol mah ne tangtang hiang. Maw taw, leiba hau lua, nuntakna hamsa lua, e gamsia lua ci napi inah, lutang khong na leh, koi ve bawi, Panadol tang khat bek. Si nuam lo lua kisa. Tua munah a lawmte tangah hong sipa Scotland pa, lawmte in thei lian, e lawmpa, ama hangah ei a nungta hi lo hiam? Ei teng pen ki-it ding hiang ci mawk. Halleluiah. Tua kipan pen hell gam hi nawn lo inah, vangam malep cih mun hong piang ta hi. Amen. Tua mah bangin sanggam naute, Jesu hangin ah tuni-in ah ei innkuan pen hell tawh kibang kha nuntakna hi kha mah ni. Ahi hang Jesu hong suak ni ni, Jesu na neih ni ni in ah, tua Jesu hangin ah vangam a malep ngiat in ah innkuan ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Khut beng Topa min phat ziazia ni ei guai. Amen. Jesu pen manpha hi. Thumna, thumna le a tawpna ah, Pa bangin hong it, Pa bangin hong it. E to maw? Tua ahih manin thu na nget uh ciangin hih bangin na ngen un. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho kizahtak hen, cisak hi. Vantunga om kote Pa aw, cisak se, Pa aw. Jesu in nungzuite kiang, kei tawh hih zah a kikhawl lawmlawm in ah, thungen nei, thungen thei nai lo maw? Gospel hih zah a kipai. Nungzui 12 ten thunget dan zong ngen thei nai lo dan ahi ve. Kua Pasian muang a ngen ei ma thei lo. Hong gen ding. Pa aw ci un ci maw? Amen. Pa aw ci un ci. Tuni-in ah Pa hong itna bangzah a lian hiam cih leh, nunga ka gen khat ah zong om in ci-in ah, Topa in ah ko innkuan bang ko thupha hong pia in, 2012 a, Pa Kim Thangte tawh amau inn mah ah zan nai 2 le lang pana zingsang nai 5 kum khat vilvel kikhawm ciatciat. Kikhop khit cianga palik ten ah hong complain ta, kikhop theih nawn lohna. Hong complain cianga pen nipi ni mundang a kikhawm. Tua leh ka nupa un ah ka kizawh mahmah pen bang hiam cih leh, na sem lo in ah Pasian na sem ding ci. Kizo. Tun laila innkuan, pawlpi bup ci leng Pa Kim Thangte innkuan hi khawng bek hi lel ahih cianga, inn khat khan khat hong sapsak, inn sap man pen 350 hong pia. Tua bek hi ziau ka khasum. Kei Pasian na kum 13 ka sep hang maw, ka khasum sang pen kisim thei, kum tam nai lo. A tamzaw pen love gift tawh kipia. 15 khawng pan a tam ka sum ka sang, 700 khawng maw, tua pana ka sang toto hi na. Phamawhsa lo, nuamsa lel. Ka nupa uh ah om nading inn zong om lo, a tawpna ka inn sap nading kipia zo nawn lo ahih cianga, inn nuai khawngah, kawlsai khawngah tu an nek ding om lo. Hih ei an uanna, khokhalte tawh, paung ute tawh, aktui kang, aktui pumuan zel, aktui bekbek nisim a ne. Malaysia aktui nek a le pen giautau mahmah ta cihna. A hiang kha khat sung vilvel tu dana kha khat idea lei. Ka lawmnu pen aktui ci sala aksa zong a duh lo ahi ve. A hiang kingah lo, Pasian nasepna. Halleluiah. Topan hopih ta hen. Amen. Kingah lo. Ini macam ta boleh. Malay pau tawm hong zang pak nangin la. Ai cia kingah lo. Aktui ne. Zingsang kang zel, nitak pumuan zel. Ko bang bel ka nu dana zingsang ka tho ciang khuang dekdek pial kai ve ua. Aktui bekbek ne. Om nading inn om lo. A yang ko ka lungnuam mahmah lel, Pasian nasepna maw. A yang ta nei ta. 2014, February kha 14 ni, ka tapa Isaac nei. A nu nawi hong pai kha lo, bang ci leh vitamin tawm lua ih cianga siang gen mahmah leng. Ei zong zi nei bekin sum nei lo hei cianga, a thadim dia kipia zo lo ina. Nau nawi dilim lo hei cianga, hih formula nawite, nawivuite bek kipiapia ina. Tua leh ka inn venga pawlpi te upa, nupi hun khatah Thursday ni khat hinah nai 10 le lang khawng hin. Hun ka zat laitaka pen ka khitui hong luang keuhkeuh mawk ahi ve. Lawmten, "Aw siapa, a thugen nasia takin ci khitui luang kei," ci, amau zong kap, hong kappih kei. Ci kappih kei. Kei ka kahna pen Kha Siangtho in hong lawng lua hi masa lo inah. Ka kapna a thu pen, ka kahna a thu pen inah. Ka hun zat khit cianga pen nupi tenah kei lai-ip zani khangnote nang piak dana hong pia kheu dinah. Tua tawh Nasali nai i a kihong 7-Eleven a kilek KK ah va pai vilvel din. Ka tapa i nawivui di, ka tapa i diaper di leisak ding. Tulaitak ka tapa inn a om. Bangzah ta gilkial tam maw ci. Ka lungsim ah hong suak ngeungau e. Tua kipan bel ei nupa an e ngawl hang kingawl zo ve aw. Ta e neih ciak e tate an ngawl cih a kap bek zong pen kiom zo lo hi. Tua pen nu le pa itna hi sanggam naute. Halleluiah. Nu le pa itna hi. Ka khitui hong luang keuhkeuh. Dem ciang nupi ten kei lapgip ringgit 100 maw 200 mong pe ding, tua tawh ken nawivui lei ding. Tun ka tapa a gilkial sinte maw. Kapkap ding hi ve ka tapa cina. Ka hun zat kawmkawm ka sermon sanga ka tapa tungah ka lungsim om om e. Tua zah a ei ci le sa tawh a nungtaten zong e tate it ngai ahi a leh a nuntakna hong pia ngam a itna hong lak. Tua Jesu'n nang le kei hong it mahmah hi. Pa bangin ah hong it hi. Hong telsiam den hi. Halleluiah. Ka tapa bang hun ciang ciah ding na hiam ci-a hong ngak den hi sanggam naute. Halleluiah. E nu e paten zong hih zah hong it hi ven. Pasian in bangzah ta hong it ding sanggam naute. E vekpi-in a ding khawm in ah Pasian maipha zong khawm in tha khat.